Amang perpusik nami nung amarade mo amang tamulay ma uloton. Amu amang permusik nami na jindo manugot na niala potari perlopan na tabo paridana suksuk. Lao mamana-mana ulaw taon hupang ido hami asabay madihami godang malim si pitubu. Kristus do malim bolon malim ihutan asa tapasa ulaw ton tujuh molo tu Kristus asa iba na totong madongani jala maperbade kita. Hami petong naung gabi hala Kristen idang manesa adat alay pahotot do. Hu patulo tu rehon jala pati pohosa asalam ripas. Adido na tua-tua mupa petalutuk sega gadu-gadu anggo rumah ikon hokdo di parabatuna. Muba petong adat nang buruk. Ala anu ngaro adat ne baru anggo sopa ikon hokdo tu sito palangit do hasianganon. Ay naong ditunaw pa do hita siyang tanaw laos di upuson ko sa nguluan gabi ribur laos badia. Ope amang palwar prakosi. Bay damang magodang mula-mula so nido ni na tua-tua si ajur mula-mula si ajur mula topa para serangan ni aik perdungon ni hosa soba ni nama duma soba ni natinopa ay debata adot tong nama muka asa martua hita jolma sudah hita martua Jesus naung gabi jolma sahat alu-aluna sian garup natinopa las alulor damang mamar hite godang mula-mulai. Nung alibay ko amang godang mula-mula godang ni mula na adong godang ni mula topa namang itu si bay amang dihami godang sopa-sopa dadani nasian mula jadi nama jadi on saluna nasa siang ano alay si pataro di debata na tulu di pasa oputa si dolo tulu godang sopa di do godang sopa tu nomor tua debata na tulu suhu tulu harajaon debata lao patipon sopa ni hala Kristen di juom magodangon tu debata si tulusadan do badia ala nima amang namalo nami Gabi ma'am, gabi. so nido na tua ala ni amang perkol-perkosi bay damang magodang ni debata si tulusada asa marsopa hami tua do pan ni debata so nido ni upasa asa si raja ida si raja ida pati bajung-jung pinggan di hos ni matanyari pasa-asa sopa to putta mula jadi asa sa martua di pamatang do di debata si tulusada sada suhu hasangapon di bana na sopa ni ujung hamoliaon ala ni Jesus anak nas tobus hatol maon sahala raja ngulu na baratuaon bay damang magodang sopay asa sopa mi tu debata si tulusada. Anggo dio puta si jolo-jolo tubuh Polan hasangapon, hagabeon, dot hamoraod do di tanood di persita salah harajao. Alani salah harajao do akal na badia, bay damang magodang ni halat na badia, asa huelek kami di bata mga leon habadiaon. Bay damang magodang elek-eleki. Godang napapatonon na yung mga liya mahami nuaing songon parliya ni natinopa tudulok tutoruon asang giya songon idok ni natua-tua ti rumah dalam boluson ti rumah ay dapoton so hari-hari buwan sa tungulu na manotong asang giya satay sa ulua kita pamajuhon buriyaon jala tapak ratos na mga lawason ni musuh pangago bay mamang godang si monang-monang ang giya songon inupasa tinababulin no bay soban monang maralong musuh tarong malaredongan las bay damang mga godang liati las iso masuton pasaton pita-pita o madalan itang yang ta.
di bagasan ganung proha. Unak kari waribuan hami amang unak kali purpuran. Inamang ulahon patit o lomoron ni debata. Asa sadia sa tulog tudul tuturuan. Sonang sotarotok ho dama dia puan. Alani amang bay madihami godang dame si Borumalim. Las isom mahami pasaton. Siu-siu nami itu bona asuton. Las bay damang mamang. Suang songoni madihamu amanami inanami pangulan ni Huria. Amang pastor do tamu amang pangulan ni Huria. Hupakilalaw kami do las ni rohanami alanong ipukkahamu ima ulaw dihami bonasu margamani di bagasat tikyon. Amang do tamu pangulan ni Huria. Di pabayanam muna tuhami bonasu dang tarbalos sami sila pabayanan. Sa isya tuhat tamajalo hamu balos ni namarlupik gadda. Lam tuhipas na maiyak kapamatangmu nalaho mangulahon hata ni tuhatta tu akka ruas na. Amang pastor do tamu amanami pangulan ni Huria. Alarodo hamu tutu ima mamohol hami manang maniuk kami siap bonasuhut hami pe bonasuhut tamado nang sobon nami hamu amang nami pastor songoni nang dihamu amanami inanami pangulan ni Huria. Demolo tumpe holan na soba tangan nami amang ba marbohabenom mahamu songoni masidon nami tuhamu amanami pastor do amanami pangulan ni Huria do inanami pangulan ni Huria. Ope parmusik nami alam ngaro nak kaningan amang pastor do rombongan na mamol hami bonasuhut hami pe tamado sobon nami ima amang pastor do rombongan na bayan godang sobbay amang.
hulan tangan na sobbape na buhi hupasat tami tuhamu amang pastor do robongan na las marohan ibadah muna las marohan itu di muna martang yang mahamot tong totong mangido tutuhatta asalan tutabana gabi na niula hipas pamatang nami mangulaw niya kalulon nami asa gabi buhi muse usangap benon nami mararupok kamu amang nami pastor tarlumubi ma di pangulan di Huria. So kung masidoron nami tuhamu amang nami pastor do robongan na. Mauliate. Lima di baga sa tikyon. Dilas ni Rohamuna. Nung mahucolohami, marhite, ringgit si suara, so inadua-dua, ni hutur dakadaka, akadik di ibing-ibing. Rohamu marsoba, mardunga keping. Marhite papamuna na uli na din ganon. Say marlopig gada matong na pinasa manotwara namin di pasu-pasu Tuhan, gabi matong naniulam sinur akapapanamu jala pipas na mga tuwara na mangiut. Jala tudulok kamu dabotan akapabaga na lomak, tuturok kamu dabotan mula na diyo. Alanima di baga sa tikyon, hata hamalation siya kami panglunuria, so nima na boy tarpasat kami. Tinawe diyo binay ito panganuhatan, bay masih tiyo las paduma tuhasatan. Oras. Paparan nyo pong nami guru tatia mula do boru bere ibebere. Nangudutan nami maulaw nami di bagasat tikyon diari na uli diari na din ganon. Ope hami siya po nasuhut. Mangido tuhamu parmusik nami. Asa bedamang majo godang mula-mulay. Asa marmula gabi marmula horas. Di hami paparan nyo pong nami guru tatia mula. Bay namang. Gabi. Jadi songoni dihamu boru nami di jolo nami masudi. Bolto eme rusang dawa ulaw ni geleng do ulaw ni hula-hula. Sisada suhu do hitate di jolo nami mahamu. Ale molo mardala do hami non hula-hula muna. Law mga liya te hamu ate. Unang sohamu di tempat asa songon na sumak kita naman ortor. Ido. Jadi maliate ma. Boru bere ibebere di jolo nami masudi. Ido. Songot dia do. Songonon. Disok kamu dipudi ni ama radio kamu na. Asa anggiat liat gabi dia perhorasan di hami bona suhut. Bae nama. Tempat permanganan makan berjalan di Jabuni Simanukadi. Di Jabuni Simanukadi. Tempat makan berjalan di Jabuni Simanukadi.
gabi mang Asa gabi. marsisyo ko kami na patok maniok, marsipoholan na patok mamohol. Bayan gudang siyo-siyuki. Abahita. Hulala sa onon na mate. Hunga sipulhita marsisuka do marsipoholan nate. Manang buhape marmeme manahita kan idonoan. Oke. Jadi dihamu pengantin maju ke depan 3 langkah. Ah. Onbe muna na 2 perpudi mahamuna. Bagak perjongjong muna dan suma pengantin songoni perjongjong na. Ya. Oke. Jadi dihamuna 2. Parjolo nang pe sigar na belga ho tongdo ate. Ah, begitu di pasata mo non ho di siya mun nanata halahi di siya mun dia birang ni parometa te. Ah, ido nak kinidok ko nakahita. Ido korjong-jong do laki sudi. Ah, jope parmusik nami. Nang marmeme mahami tu anak do parumen nami. Ya hubege macay las roha. Ditaringot na marmeme yanak konon. Mangido mahami siya po nasuhod. Bae mamusik na luguna anak ko kilo hamorao diyaw.
Tarsongo dong kira mersedan berlian alai sude nagel kira dan jadi hahurangan anak koki doha morau dia nang sotari hutong ape kadongan dada pola marsakau di sini alai anak kokida dan jadi hatinggalan sia dongan magurang naik hugogo pemasari arian nang bodari lau pasikola hokel leki naik komar sikola dosa tiba-tiba sikop nina tolap gogoki marhoi hoi peau inangda tudolok tutorial mangalulu ngolu naboy parbodarian alai sude nagel kira dan jadi hati galan anak koki doha morau dia stop. Iya. Hamu boru, ano pele kami baktikia Tuhanmu. Kayakmu, ano pele kami baktikia Tuhanmu. Oras. Nang kinalamuna, pasok-pasok pardong sa ripesa na matari bata. Ang giya matututuari naman yung sonay na matuwa na ron namin. Tuwa lalaman na tuwa si Korong dito perbatuwa. Tuwa na na matuwa boru, anak namin do parmen namin. Rokat tamay saur matuwa. Di ba kasan ni? Tuksoni pa na boy. Dalan namin may songo paboritamu. Tutano parsirakani. Ang giya masonay na matuwa do ron namin. Di hamu anak namin do parmen namin. Pagka may nahotang, urat na yung marahot-rahot. Dunia pa marami kuda anak namin mangalak ka. Totong malakutian. Dabo ka parsilan. Totong dilongani. Tuhata amat tadi bata. Ima silong namin tuha muna. Ima songkata siya kami akka na tuwa muna tuha anak namin do parmen namin. Ang giya masonay na matuwa. Saat menasur saat matuporte. Nua saut. Sinakata dia ka para namin do. Alahit. Saut magabian. Di pasu-pasu Tuhan. Ima songkata siya kami. Hanggi muna. Maulate ko lang. Mauliate mak, tubuh peparannya puta guru tatia bulan. Nakin memang nahudok ko tuak kaburuta. Bolto eme rusang dawa ulan ni geleng do ulaw ni hula-hula. Manang bohape, tapasa ma partikiat tu boruta te. Jadi songoni ma dihamu amang boru nami. Na boru nami, tangi hok kamu jo. Tangi hok kamu, alehu pikir hok kamu. Jadi songoni ma dihamu amang boru nami do na boru nami bere ibe bere. Along nga sikop siya kami hula-hula mu. Di acara panotoron ina mabuat tuan di godang ta. Sisa da buat do hita ditaringot tuan di godang ta amang boru do tanda boru. Diope upasak tami mapartikia tuhamu amang boru nami. Asa pangidohamu ma. Roma hamu sude akka peribaku geleng nina boruku doho anggiku Olo sudema helang amang boru na boru si matuani boru boru bere ibe bere sudema moloy jolo Doh ma anakku. jolo mardos di roha mahamu na boru olo adong doa ka tuamu na bulu buya ka tuamu na may jolo ino baru ino amani perda dohot olo nai benri baru akang perberadan baru terdokom mana boru sudah hita boru di hula-hula tahun selesai unang kuari sada-sada
Gabi si pikiran dan no sude. Sudah hama ka paribasa Ido. na dong si Manlupukon. Sude hamu paribaku paparan ni guru tate bulan nemo. Bolo saya koram menoni bah. Inna. Ate. Torsom ba. Sa tay matutudi luluan na marlas ni Roha. Di hamu sudah ka natutuan namin na adong di si Manlupukon. Kuberek kami, retado hamu. Olo. Lasuhan namin. Tong matangnya kok kami kahula-hula mon. Ang giyak matutu, songon reta ni Rohamu naon, nang tujuluan niya na Arion. Songon ni do, ni natutuwa madohonokku. Tapak na do tajom na, rimnitahi do gogona. Matutu. Mauliate ma, dihamu sa luho na. Ang giyak marhiteho nulaw ni paramakod do edakod. Sedapok maakasadaon. Dihamu sudi akan maranggi. Songon do natutuwa madohonokku. Si torok ni dakana, si torok ni rating na, jogor ng bulong na. Ang giyak matutua si rohan ni Tuhan, say torok maribur mahamu akahula-hula nami, songoni man ang hami akaburu. Matutu. Di rohan namin yan, di kamu na natuto namin, tulang namin. Neng ro, majo kami na marsopo judo mo tulang. Gabi. Asang Gabi giyan. baru. Sahat akatayang muna ito kami, ka pergelingong muna. Tungso ko dia pe, akalas ni rohan namin, so ko dalan na marsopo tuha muna. Banas maroha muna di akatulang namin. So ni masarundak ka natuto namin. So ni mahulala, so hata pang idu sakit te, inahuda ate. Jadi di hamu pe, amang naman namin. Kamu dulu. Olo, asaro jo kami marsoba. Todo pan hula-hula nami. Pek kamu mau jo amang godang soba marupok hula-hula. Bye namang.
boru nami. Amang boru na boru. Tadado hamu anak ni Raja Siboto adat. Rohamu marsoba. Tuhami iyak kahula-hula muna manang tulang muna di bagasat tikyon. Songon nido ni nama tua ihutur nadaka-daka mardidihan ebeng-ebeng. Rohamu tutu marsoba tuwaka hula-hula muna di baik kamu mardongan hepeng. Amang boru na boru salu nama hamu hupadohi hami boru bere ibebere. Di papena muna tuhami hula-hula muna dang tarbalas sami siala papenan. Martangiang mahami at tong tua mata di bata. Asa ditabay di hamu tiur ni pasarian hipas ni pamatang mangula-ula muna. Songo ni musema diakka ibebere nami manang diakka pahoppu nami na di baga sa persikolan sayang gia maditabay tuha bisok dia sidado hapistaran asa gabi boy i anak si tiruon di keluarga ta margamanik nang di keluarga boru nami saruna molo tumpe adong muse iakka ibebere nami na mga luluy yakka karejo mang boru tong do pasaton nami tutuhan asa dipaturu akka sakka ni rohana. Amang boru tung songoni pe hata nabuhi pasat tami hata pangaputo hamu amang boru nami sidok buti mak songoni dok tua madoron nami amang boru pakka inna hotang tu dia hamu mangalak kamang boru nami do na boru nami saluna tu sima dapotan Madudu. adong do pesidono mo mang boru Dorak tuh. do nakaniya kami paparan nyopong nami guru tatia bulan. Na tua-tua mardo si torok ni dakana si torok ni rating rubudo bulung na. Torok ma tutu hami na marhamarang paparan ni guru tatia bulan. Mangihu mayak ka boru bere ibebere nami. Ope. Alaw nga sipul. Na tua-tua mardo. Tau si manidoy na di bay panatapan. Bay masih tiyo-tiyo las apehom matuha sahatan. Larang hina mangalu sa isahan na Dumar horas ada Horas. Horas. Horas madudu Horas Ulang nami rumah piado rompangon na. Hupasama pertikya tuhamu raja nami.
Nami mabok katula. Madihamu tulang nami lubang gaon. Upasat kami mapartikia tuhamu raja nami. Bona tulang si bolo pade. Bona niari si bolo pade. Hula-hula na martinodohon si bolo sialtong. Butar-butar. Upasat kami mapartikia tuhamu raja nami Roma hamu. Mi. Tulang nani lubang gaul, bona tulang si bolot pate, bona niari si bolot pate. Hula-hula na martinodohon si bolot sialtong butar-butar.
hatong. Ima pasahato boras pirtu hami pargelengom muna marga manik. Raja ni hula-hula tong dodohon nami songon nani dok munai. Pirmain natutupoki bahul matutupas salongan. Pirma to dinami marga manik. Jomu maiyak ka pangumuan. Hupa 2 hali maraja nami. Bago na marhal to main na naniyagata di robehan. Horas mahami pergelengom muna marga manik na majalo. Tuhibas na mahamu sa na hula-hula nami na mangalian. Sa solo sa tubutian, kung sa abe hujalo hami boras pir na pinasa muna, sa isa mahita na marhula boru tupang gabian. Opera dyan nami, sesuai di dos ni rohatta, natwarisada na rohami tuhutan ni Rajay. Ala adong dohu patupahami si ribur-ribur. Manang bohape, marsobba majo hami perjolo tuhamu sa luhuk na Rajay. Asa atur hamu ma perjongjongmu. Songoni ma pinangido do hormat tu saluhuk na hamu hula-hula nami. Mau lihat ma. Tong domar ningot tami yak kajaji nami tu akka hula-hula nami. Sobay na marhula-hula mana mardongat tubuh elek marboru. Jayope nang sobon nami ma hula-hula nami saluhuk na mulai siang gijang sa tutoru bayan godang sobay. So dia mabenot tate. Abang Boru, pasahatamu jotok tuhami. Pasok ng boru. Sisa dapat jalot doha misaluhu na hula-hula do tulang boha. Boha bolo perjolo hula-hula na nebangan do uduran na. Guru betul. Batara guru pada botan. Disojong-jok kami nuaing poparan ni ponami ima situmorang sibituama. Rap doho hula-hula saluhuna. Lupa gaul hula-hula muna doho sipulo doha kasih hoping. Daung sata mi di bogor lamang munaon. Takas sudah hami di batu pahamudo uning-uningan nena mora bang buru. Atong mar mula gabi asanggia mula gabi mula horas. Hujalo hami majo mula gabi buru. Gabi tulang. Mau lihat mari Tuhan. Atong idok na tua-tua sasiat turin na mula-mula siatur mula topa. Mula di rumah ijuk jalan mula di rumah gorga. Persarsaran na mardu perserahan di jorba paraik perhutuan perpasur si pitu mata. Alamar mula duit na songo kodang marjuk songo tali. Padamang kodang mula-mula las parungu tu kodang sopa. Baik namang bad. Mau lihat man itu hatta mau lihat manang dihamuna pada nami. Suang songoni manang dihamu si rajani baru. Nung atakas behuat tami tuan godang nami. Pabuan ang sa tami di bukuri lamang monon. Ang giyak matutu mula gabi mula horas itu pahon yang mata namar tuwa di bata. Tuhita ganup na pungudison. Terlumobin ang dihita namar hula-hula baru. Open yang si rajani baru. Ati adong si dohonam mona upasatay batu hamuna. Mau lihat ma dirajai. Mau lihat ma dihamu rajai raja rumah pea. Do yak karobongan na talubobi mamusay dihamu tulang nami. Buna tulang bonan nyari. Alaw nga jalo hamu tutunak kaningan godang mula-mula. Ima tutu. Songon munay do tong dohonon nami raja nami. Sayang giya marmula gabi. Marmula horas iyak ka ulaw ta sa darion. Ope alaw nga jalo hamu godang mula-mula raja nami. Tamado hami. Perjolo marsoba tuhamu songon ima. Pinangido sangat tuhamu rajay. Gabi amang baru. Jadi songon ima ditorong ni hula-hula ta jalo mate. Akabong songon ima nang diak katulang nami ate. Gabi atong uduti raja ima. Uduti mamang baru. Malate ma raja nami. Jadi songoni ma parmusik nami. Gabi mang, gabi. Nang hehe mahami manoba rajai raja rumah pea do ropongan na. Do tulang nami lubang gaol. Bona tulang si bolon, bona nyari si bolon. Hula-hula na marhamarangi si bolon. Do butar-butar. Parmusik nami. Mangelek kami tuho asa paborha mahami marhite-hite. Uning-uning ami asa usobahami. Rajai salu na hula-hula nami. Baik namang, pabor hatami. Langsung, ulang mula-ula bendong.
Jadi songonima raja nami. Gabi amang buru. Raja rumah pia. Do iyak karbongan na. Songonima muse dihamu tulang nami lubang kaol. Bona tulang si bola bona nyari si bolon. Hula-hula na matidon si bolon doho butar-butar. Raja nami molo tumpe. Holat tangan na soba. Naboy hupasahat tami sa luho na tu hamu hula-hula nami. Marbo haba henom mahamu raja nami. Martangiang mahamu watong tua matarbeta. Asa tuipas na pamatang nami mangula-ulaw nami. Tu gabi na aka naniulan ni tangan nami. Matuto. Asa gabi boy tutu sanga benon nami hamu sa luho na iyak ka hula-hula nami. Songon ni do ni namatua ma dohonok ku raja nami. Dang sudah inna pulung ya sosako balia. Yang sudah uhumta na marhula bolu. Iya'y pabainan ni pergelengom muna na sosa dia. Matuto. Songoni peraja nami hata na boy upasat tami sa luho na tuhamu hula-hula nami sido butima mauliate. Sangat madi debata mau lihat madi tuhata. Matutu. Songoni manang dihita sisada alus maitate hakka baba. Mau lihat madi Tuhan mau lihat manang dihamu raja bang buru nami marga manik. Takas doh widahami amang buru. Ingok dohamu dia kapuda doh tona nati nadi podahon ya kaputas jolo-jolo tubuh. Tuk sangat dohamu hami di baik kamuna. Jala takas doh widahami di narohamu marsobat wadupan nami. Di soban ni adat soban yuhum. Laos semar bunga-bunga do jari-jari di tangan nami. Amang baru hatan ina tua-tua do nama dok. Asani hutur ini ada kadak kadik dek kebeng-ebeng. Dungarohamu tutu marsop pahami hula-hula muna saluhuna. Huhut mardonga kebeng. Las rohana mek kamang baru atong tangyang nami to mata na bartua di bata. Tudolok kamu da bota na papakan alomak tutaruak kamu da bota mual latiu. Atong sausong katarina tua-tua. Asa kapas soy gulamo da beak degi janggi para sali-salian. Hor sepetok kami raja ni hula-hula muna saluhu da nama calo. Asimat tok rohana mata di bata di tangyang nami. Berlipat gadda ma di hamu mang buru nami na bakalian. Matutu. Hopar di partikir namang baru. Ingot datok kami dek kapoda dohok tona. Napi do dahon upong nami oposisi jolo-jolo tubuh. Molo dungaroin na raja ni boru marsopa hula-hula na. Tamama tutur hami lau pada beda-beda hamu. Amang baru. Holanda do pangiduan nami. Molo tumpe. Boru nami dohot hela nami. Songoninang amang boru nami na batua dohot na boru nami na batua. Upatu dohok kami silas roha nami di bagasatik yon. Naung taruli mahamung suri abang boru. Gabe Alayang ko sabi-sabi sa matuhamu namang boru. Songoning manya si pangiduan nami. Ale auti mabek kamu sabi ni unang gabi mania at ito lang. Olo, pasroham. Olo mang buru, olo. Alana isot to mo sa sarisabi. Olo. Ido kan. Jadi dos maruhat tate katulang. Songoninang nina tua-tua di huta, lumobi nang dihita na mardonga tubuh kababatua. Ambang uda dos mata hita. Di raja di buru bere do raja di pariban. Songoninang dongas sa huta nami. Lumobi nang di horong di hula-hula, raja lupa gaol. Do si bulon sa luhut na do orbongan nate. Si sadator mahita. Atong boru nami. Boru na uli tujulo majuhamu tululaka. Edo kira sada dua tulu. Unang liwa dah edo tulu. Songoni manang di ho mang boru. Doh na boru na uli lagu. Olo anop peatu de bammi tujulo majo. Boru sa pilibar marnapuran. Ate tujulo. Bain isaping ni paromem mo na boru da. Jadi songoni ma dihamuna saluhu na kada boru nami na marhamaranggi. Songoni nang dia kamang boru nami. Bolo tukpe holan na di jolon. Hupatuduhok kami sila siroha nami. Uli maruhamu abang boru Gabe ate. ito lang. Mauliate. Atong batara guru humudul. Batara guru badda botan. Nau takkas ror si raja ni boru nami manupahami. Open wine. Borhak matutuhami na laumana benabi. Ima tu boru nami do hela nami suang songoni nang amang boru nami do na boru nami. Hata ni na tua-tua do na madok. Asa paret ni jaji mauli na tubuan ni si marhalosi. Dungar raja ni boru manupahula-hula. Patuluan na kaparbuan ni holong na. Borhak matok kami hula-hula na marhite meme lawa malosi. Atong bain udang meme. Namar meme ba? Jadi songoni madihamu raja di parhobas nami. Dung siko anono nasa marsipang anok kita. Asa mangara dihamu.
Jadi songon asa mange pas jodo iboto kodo akabere kos saluhu na sudi asang dia tujuan nyari jupang na ni jalahan na tapok na ni luaran na asa bae damang mga godang na ribu-riburi. goyang gotik iba, goyang gotik. Ido, goyang gotik. Rope, ate dangi. Ido, terpesahat. Rope out. Rope hami. Rope out. Rodo Iro, out. hey. Goyang-goyang, mari bergoyang, Bapak Inang, ke nama poso, pasada hita maurda, pasada hita mariata, eta bergoyang, Bapak Kopi bergondang, mari bergoyang, bersama rodo goyang, hey. Ulang dombe, kita mamar pusok niurap mahita, mar happy haganup padau hita, tutup ni pikirata, tarik kita, duduk ni pikirata, eta bergoyang, bersama keyboard gondang, mari bergoyang, bersama rodo gusi, hey. Pingguli goyang-goyang ke kiri dan ke kanan, tangan di atas, bergoyang sampai Martinus. Tangan di atas, bergoyang sampai Martinus. Asik dong memang asik sambil bergoyang ini. Awasi goti, Oli dan boy mari tikiti. Awasi goti, Oli dan boy mari tikiti. Ser-ser, Romaina. Oh, cah, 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 se, se. Iya. Manggorat Pak Kopi. Hey. Asik. Ulang dombe, kita namar pusok niurap mahita, mar happy haganup padau hita, tutup ni pikirata, tarik kok kita, rujuk ni pikirata, eta bergoyang, bersama musik gondang, mari bergoyang, bersama rodo musik. Pingguli
Dari song be hubuat kami Tuhan itor nami di paguna lamang munaon. Asimat tora ni matari batas hak mena tupang kebiasa tu parhora sa totong manidungan ni Tuhan. Matutu. Atong Batara Guru. Kata nina tua-tua dona matok asaona di simani doin na jonok kon na katara bay damang godang sitio tiolas parung mutu asahatan. Baik nama, baik. Ah, sorry